dół drabiną. Trzeba mieć duże jaja, żeby po tej drabinie włazić. A to na bank jest gdzieś tutaj to miejsce, o którym mówiłem. Aha. Nie, że hałas jakiś, że ten chwileczek puści na dół, co? No, mam nadzieję. Trochę masła i... Nie. O, tutaj nie. Nie wiem, jakie to jest stanie, co? No.
Come on. It's possible. Come on. This is the guide when you fall down. The pipe. Ale Staszek, musisz ładną minę zrobić. To na filmie będzie.